tere taas, ulmikud, ulmikute sõbrad, muiduloomad. Oleme jälle tagasi fiktiivsel Marsil, mida on tarvis üles äratada. Põhimõtteliselt selle asemel, et reaktoril ülevaadet kirjutada, ma lihtsalt mängin praegu läbi. See on kõik hüva eesmärgi nimel. Aha, nii. Happerünnak. Opa, meil on seal mingi suur asi. Ja siis, kui ma ei ole sellest veel piisavalt jahunud, siis ühesõnaga see on nüüd siin kõikest kaardidest see üks koht, kus ma tekitasin eelmises läbimängus ökokatastroofi ja suretasin mandavoskad välja. Selle tõttu ma olen väga ettevaatlik. Happesuhtes oleme ka väga ettevaatlikud, sest praegu ei ole siin ennast kuskil ravida ka. Nii, pääsen siit läbi liipääse. Aha, et ühesõnaga ma ei saa enne sinna kõrgematesse kohtadesse edasi, kui ma ei ole midagi kasvama pannud. Tuuritan vähekan ringi, aha, siin on ka ees. Ma arvan, et tookord mängides ma äkki läksin sellega ka õnge, et... Ma varastan teie pesast ära siit neid seemneid. Tookord ma läksin sellega kõnge, et ma ei pannud tähele, kuidas mandavoskad paljunevad. Või noh, nimelt, et nad ei paljune, kui biomass juba maksimumis on. Neil on mingisugune see naturaalne regulatsioon peal. Aga mis siin üleval pool oli? Barjäär. Nii, kas mul sõnnikud on taskus? Selles on nüüd küsimus. Kas see on see sama pesa? Jah, see on see sama pesa. Üks asi, millest ma siin mängus vahetevahel puudust tunnen, on siis nagu ühe koopakaardid. Sest meil on üks ole see üldkaart. Ai! No vaat, mina jäin mölisema ja tegelane sai viga. Et jah, et meil on üldkaart, aga ma ei saa nagu ühtegi koobast niimoodi üksikuna ette võtta. Siiski kontrollime. Jah, ei ole sõnnikud taskus, mis tähendab seda, et ma panen nüüd salvestuse pausile ja lähen sinna sõnniku koopasse. Samuti väike tarkus, mille peale ma alles nüüd tulin. Sõnniku järel käia tasub siis mitte selles koopas, kus ma enne käisin, vaid hoopis siin, takistusraja peal. Sellepärast, et siin ei ole biomassi luendurit. Mis tähendab seda? Siin mandavoskad paljunevad nagu müraliselt. No, hüppan nüüd sinna. Eks siis see tähendab seda, et siin ma saan püsiva populatsiooni tekitada ja neid eksploateerida. Ei pea muretsema sellepärast, et kui neid vahepeal ära süüakse, et siis ma ei saa neid juurde teha. Peaaegu. Ops. Nii, kohe saame viiendat või kätte ja... Kus me olime siin? Jah. Nii siis. Nii.
huvitav, kas ma kuulsin praegu õigesti, et manda poskad arkasid ellu või? Ei vist siiski mitte, sellepärast, et muidu oleksid need kägistajad ka juba elus või noh, aktiivsed. Aga mingisugust kahtlast mügistamist kostab küll. Riskime ja paneme siia ühe selle kollase napsaja, ai, kollase napsaja ka. Riskim tähendab siis selle pärast, et need ju ka söövad mandaposkasid. Ma saan läbi visata. Ja vaatame, kas õnnestub selline sita vise ka siit teha. Ma saan ikkagi visata ju. Või siis, et mitte. Okei. Aga proovime hoopiski siit visata seda teist. Ei. Siin on kindlasti kuskil meil lahti, et on lapikene ka, aga... Ma ju ei viitsi otsida. No, võta kinni. Kas sa saad? Ärme magma sisse kukku, teeme niimoodi. Teeme üles tagasi. Nii, hoplaa. Ja saaks selle õige koha peal paigal seista natukene aega, oleks nagu mõnna. Vaatame ühte asja. Esimese koha peale, kus ma saan paigal seista. Nii. Seda küll, aga kas me lennuranitsad saame vahetada? Ei saa. Mingil hetkel ma mäletan tekis see võimalus, aga minu arust see oli ka seotud mingisuguse edasijõudmisega. No onna see emuskat, noh. Okei, vaatame, mis siin veel toimub. Kus on veel mingi turkad? Näed, mul tundub, et ma pean selle siia panema. Või siis, et ei pea. Ma ei mäleta, kumb oli kumb. Minu arust lilla tegi aluseliseks pinnase. Proovime.
Aha, nii, näita. Jaa. Et ühesõnaga, neid selliseid jõuseid saab põhimõtteliselt relvanaha kasutada, kui sa tahad näiteks neid samaseidki napsajaid kuskilt mingisugusest rajoonist maha võtta. Selle ma võtan endale, aitäh! Pärast poole peaks see mandavoska siin hakkama naturaalselt toitu saama. Nõnda, aga nüüd mul oleks ikkagi tarvis kogu seda kremplit siin avada nii palju, et edasi minna. Aha, siin on meil veel. Paneme niimoodi. Et siia selle. Ja siia selle. Vot siis. Okei, ma isegi ei ürita neid praegu püüda. Mina tahan nüüd minna mandavaskasid toitma. Ära nüüd ainult sinna happe alla jää. Ei! Istu tasa kännu otsas. Ei! Aha, ja mul sõid seemned otsa, tähendab siis... Oi. Ei ole võibolla kõige viljakam lahendus, aga midagigi. Lendab, ei koperda. Siin sa mul oledki. No ja nüüd need teised jorsid hakkavad muidugi ka seemneid ära tassima. Hops, no võta! Kas sa saad, kurat? Tubli! Jällegi külastan korraks teist kambrit, et siis mitte see, aga see. Sest punkt 1 rohkelt sõnnikut ja punkt 2 siit saab ka väga lihtsalt seemneid korjata. Kärsituks ei tohi muutuda. Mis juba süüakse järgmist, ei sööda. Okei.
probleem. Juba. Olgu, ma annan teile veel ühe. Nii, ja mõlemad mulle palun. Aitäh! Ja teie mingi eest ära. Ei, noh, okei. Ma võin ju veel võtta. Tasku täis, eks ole? Jah. Okei, nii, läheme. Läheme. Läheme tagasi. Korraga kaks tükki ära väetada. Ei ole, aga... Väga tubli. Seisa siin. Nii, palun toodame järglasi. Mina saaksin jätkata tõuaretust. Nii, ma juba kuulen, et siin on liani ta... Ai, saab pagan! Nii, nüüd ma olen jälle siin kinni kanni pidi. Kurat küll. Ma mõtlen, ma pean korraks minema teisele kaardile. Nii, me lähme kohe siia tagasi. Paneme sulle kohe hommikusöögi valmis. Oskate situatsioon on peaaegu nagu rahuldav. Nii, et ma võiksin hakata nüüd järgmisi. Järgmisi asju kasvatama. Tegelikult korraks jällegi lähen kaardi pealt ära. Lihtsalt seivimise mõttes. Noh, kuku.
muidugi ei mäleta, kus kohas siin need membraanid ees olid. Et kus kohas ma midagi uut avama peaksin. Ühesõnaga kasutan vana head ära proovitud, vähemalt enda poolt ära proovitud mängumeetodit. Kui ma ei tea, kuhu ma lähen või kui mul navigeerimishäda on, siis ma põhimõtteliselt hoian nii öelda näppu vastu seina ja lähen nii kaugele kui saab ja siis pööran koos seinaga. Nii, ma sealt selle tüübi juurest ei hakka nagu lähedalt läbi ronima, sest et põhjused. Vaatame, kas õnnestub siia ka pisata. No. Ops, õnnestuski. Küll õnnestub sinna sitta ka visata. Ai, sit läks vasta seina muruks. Okei. No, proovime seda veel korra. Ma tean küll, ma proovin. Ops, võt. Ütleme nii, et sellest piisab. Aga ma korraks lähen ilma lindistamata sinna teise kohti jälle ja korjan sitta juurde. Hopsti. Jah, et ühest küljest on väga, väga äge, kui siin koha peal ka vahepeal väetist tekib, aga teisest küljest see ongi see oht. Nii, läheme nüüd siia Värtna kedra peale. Opa! Saavutasime nüüd selle taseme, kus vandaposkat enam juurde ei paljune, nii et nüüd mul on hästi kasulik siin mitte liiga palju torkida, mitte liiga palju ringi udjada, et need ära ei söödaks. Nii, happe eest hoidume ka. Aha, ja nüüd me saame ligi otsia. Attention! This object is a container. This container is extremely durable. This container has been at this exact position for not more than 3,629,174,091 Earth years. Like much of Leth Cameron, it has lain motionless for billions of years. I suppose it cannot be opened. I have determined that you are informed. This container is durable to openage at its current level of hydration. Ah. Art, are you saying that if it became wet, it might open? Yes. Nii, vaatame, mis vahepeal meie see uurimismanuaal ütleb. Ilmselt ei piisa siin antud juhul küll nüüd selle asja niisutamiseks küll, aga... Küll aga see oli praegu lihtsalt tore. Pealegi... mitmekesisus ja värki. Hoppa!
serva välja. Oh yeah! Lahvatavad seemned. Tean, et need plahvatavad taimed kasvavad ka happelise pinna peal. Ahaa, ja ma saaksin sinna minna. Nii. Või noh, mitte taimed, aga... Elus, organismid. Sellega nüüd tegib see oht, et nad võivad ära lõhkuda selle, mis siin juba ümberringi kasvab. Juhu! Joink! Nii. Nagu plahvatus. Rikume natuke looduse tasakaalu. Vaatame, kas mul õnnestub äkki üks see ära hävitada. Teise jätab alles. Aga ainukene viis. Ainukene viis neid söödikud kahjustada on neile neid plahvatavaid seemneid anda. Sellega seoses tekis mul üks mõte, enne kui ma selle episoodi pärast ära lõpetan. Teeme endale siia ka äkki ühe väikese plahvatavate asjade koha. Nii, paljunemine on hea. Sa saad. Nii, okei, sina saad endale mänguasja. Võts! Niimoodi. Kas sa oled nüüd paigal? Ai, ammustas persest. No on saadanas. Thank you.
Värdjas. Ai, kurat küll. Ühesõnaga, ma pean seda osa uuesti tegema, mida ma praegu ei näita, aga point on selles, et sinna sellesse kaljulõhesse ma kavatsen nende napsajate asemel plahvatavad eluvormid panna. Aga seda teen ma omastajast oma ette. Järgmises osas näeme. Aitäh vaatamast!